Ekj wensch jiedrem eenen woaren Gott sienen Säajen fa de jlekjliche Famielje. Hopentlich hab wie jieda Wäakj eene jlekjlichere Famielje. Ekj hop daut. Jo, wie lieren jieda Wäakj un jieda Dach lia wie en onse Ehe un ekj denkj, soo sellen jieda eena. Un soo uk de Kjinja, dee lieren. Un soo, wie sellen aula lieren. Un vondoag hab wie hia soo dän tweeden Thema äwa loosloten un Gott loten. Un ekj mucht ons sea Moot toospräakjen, noch nich fuaz utmoaken, horcht dit gaunz äwa, wäajen hia soo somewhat benn, waut en jiedrem eenen fälen deit. Un ekj well wada eemol dit sajen, daut loosloten un Gott loten es sea leicht jesajcht, oba daut es nich soo leicht daut jedonen to sennen. Vondoag woa wie ons seenen, doa soo wada een bät mea Biespels äwa to moaken, om daut wie daut kjennen kloara noch vestonen. Äwa dän, waut ekj dit Thema deed studieren, un ekj bekjikj mie hia een Varsch un dan bekjikj ekj mie doa een Varsch un soo opp soo väl veschiedne Städen. Un dan kjikj ekj, von wua well ekj mienen Takjstvarsch vondoag nämen? Un dan jankat mie dän, eemol jankat mie dän von opp eene Städ to nämen, un näakjstet Mol jankat mie dän von opp eene aundre Städ to nämen. Un soo, doa wieren soo väl interessaunte Varschen doatoo. Un oba wie wellen vondoag ons dän Takjstvarsch bekjikjen en Reema 12, doa soo besonda en Varsch 2. Un von doa woa wie ons bekjikjen. Un oba ekj woa dän ieeschten Varsch uk eemol läsen, bloos wäajen doa es een Punkt, waut ekj well rutnämen, waut Paulus doa haft sea jebrukt. Dee sajcht doa soo dit: Aulsoo ekj vemon junt, Breeda, biem Erboarmen Gottes, junt een Leew aus läwendjet Opfa doatobrinjen, heilich, Gott woljefaulen Opfa, daut es jun venenftja Gottesdeenst. Nu sajcht hee eemol: Aulsoo ekj vemon junt, Breeda, biem Erboarmen Gottes. Aulsoo hee vemont dee. Daut es eefach, hey, dit well ekj opp iernst haben. Un dan waut? Un dit es krakjt, wua wie hankomen, no onsen Takjstvarsch un wua wie wellen ons eefach uk Jedanken äwa moaken, om dän Thema, waut daut vondoag jeit. Daut sajcht Jesus dit: Un paust junt selfst nich dise Welt aun, sonda lot junt omjestalten derch de Sennungsendrunk, doatoo, daut jie beuadeelen kjennen, waut de gooda un woljefaulen un volkomna Wellen Gottes es. Nu sajcht hee eemol, daut wie kjennen eefach ons selfst, wie sellen ons doastalen. Nu sajcht hee, wie sellen ons nich de Welt aunpaussen. Ekj well eemol dise Froag stalen. Mie haben see disen Varsch mol jeschekjt un dan haben see jesajcht, daut ekj deed mie de Welt aunpaussen. Veleicht wäajen ekj haud Linkbekjsen aun, ekj haud veleicht een Belt un, na jo, veleicht schmocket Hamd. Un soo, dan jleewen dee, ekj deed mie dise Welt aunpaussen. Oba ekj well dise Froag stalen. Kjeem Jesus stoawen aum Kjriez fa daut Hamd, fa daut Belt, fa de Bekjsen, ooda fa de Schoo? Ooda kjeem dee stoawen fa ons aus sindliche Menschen? Ekj jleew, doa wua wie sajen, na jo, dee kjeem fa de sindliche Menschen, om onse Sinden betolen. Aulsoo, dan haft aul daut Utaliche haft dan nuscht nich met dise Welt to doonen. Daut haft to doonen met ons Ennalichet, daut Hoat, daut es, wua daut met to doonen haft. Wan wie de Dinja von de Sind, dee, waut daut Fleesch Lost well, wan wie doa hinjaraun gonen, daut es, waut de Welt äa es. Un daut es, von waut daut hia rät. Oba daut sajcht, doa sell wie nu, daut sajcht, paust junt nich selfst dise Welt aun. Un daut haft to doonen met, daut wie sellen ons nich no de Dinja, waut ons Fleesch bloos jankat, gonen. Wie sellen no de Dinja gonen, waut Gott jankat, waut dän Jeist jankat. Un daut saul sennen no daut Wuat Gottes. Un soo, wua wie een Deel denkjen kjennen. Un ekj well uk eena sajen, foaken wua wie sajen, no, daut es jrod veleicht de Uagenlost, daut es veleicht daut, oba waut jekjräajen, daut es, waut wie motten loosloten. Daut Dinkj es, de Kjleeda haft nuscht nich to sajen. De Kjleeda haft nuscht nich to sajen äwa de Radunk. Daut haft bloos eemol to doonen met waut ennalich en ons Hoat bennen es, met de Radunk. Un dan oba lota seen wie oba uk, waut de Kjleeda kjemt uk en daut. Oba ver de Radunk, de Kjleeda es äwahaupt nuscht. Ekj kaun emma Schlaubbekjsen jebrukt haben un een dunklet Hamd jebrukt haben, un oba ekj kaun veloaren gonen. Ekj kaun kjeenmol eene Sind begonen haben, oba ekj woa veloaren gonen, wäajen ekj sie en Sind jebuaren. Aulsoo von aul de Dinja mott wie ieescht mol loosloten un sajen, auleen kaun ekj nuscht doonen, nich mol soo goot aus ekj well sennen, ekj kaun nuscht doonen, soo ekj mott daut loosloten un ekj mott Gott daut loten. Äwajäwen, dän uk gaunz äwajäwen. Weet jie, de Koloidie haft doa soo nuscht nich met to doonen. Un dan sajcht hee hia soo, sonda lot junt omjestalt, aulsoo daut es onse Sennesendrunk, doatoo daut jie beuadeelen kjennen, waut de goode un woljefaulen un volkomne Wellen Gottes es. Aulsoo, wie sellen ons nu doahan stalen. Soo waut ekj eemol well sajen, waut dis Varsch un weinich Wieed brukt, meent, daut es von de onneedje Dinja loosloten kjennen. Spell kaun Onvejäwnis sennen, oh, jana deed mie soo, un oh, jana haft mie nu wada soo dit jedonen, ooda dee beauntwuat mie nich, wan ekj dän haud waut jeschekjt. Oba von aul daut sell wie loosloten, un dan sell wie kjikjen, waut es Gott sien Wellen, waut ekj saul doonen vondoag. Un dan woa wie sajen, na, daut es dän Näakjsten leewen. Nich daut dee saul mie leewen, oba daut ekj saul dän Näakjsten leewen. Dan woa wie daut fuaz doa seenen. Un soo, daut haft eemol to doonen met daut wie sellen daut doonen, waut Gott sien Wellen es. Un Gott sien Wellen es, sent väle Dinja, daut see wie hia bie, waut sien Wellen es. Wie sellen een deemootjet Hoat haben. Daut es dän sien Wellen uk. Wan wie daut nich haben, dan hab wie Trubbel. Dan veschwinjt ons soogoa de Weisheit, Erkjantnis, daut veschwinjt ons, wan wie een stoltet Hoat haben. Un hab jie veleicht uk jehieet en dän Thema, waut ekj brocht äwa Stolt. Oba daut es wichtich, daut wie hia eemol no gonen. Un dan woa wie ons nu noch een Varsch bekjikjen. Un veleicht hab jie aul jewundat, waut dit hia soo deit, waut ekj hia stonen hab, oba daut woa wie boolt ons, woa wie ons doa seenen een Biespel ut to moaken, bloos om daut wie daut bät bäta vestonen kjennen, von waut ekj hia soo räden doo. Wie wellen ons eemol en Matäus 11:28, woa wie ons een Varsch bekjikjen. Un väle, jleew ekj, kjennen disen utwendich. Un dis Varsch haft een sea grootet Dinkj to sajen. Mie jankat disen uk toom Takjstvarsch, wäajen dee sajcht daut soo kloa. Oba doa sell wie eemol nu soo wada loosloten von de Dinja, von de weltliche Dinja loosloten. Wie sellen eefach ons aunpaussen aun de Dinja von Gott. Hia sajcht ons daut eemol soo: Komt häa no mie aula. Aula, aulsoo daut es krakjt du, wäa du hast, dee jie Mäaj haben un beloden sent, ekj well junt Ru jäwen, sajcht dee. Aulsoo daut es, wan wie bedrekjt sent äwa irjent een Dinkj, dan sell wie daut loosloten. Dee sajcht doa soo: Komt un ekj woa junt Ru jäwen. Aulsoo wie seenen daut, daut Gott sajcht: Ekj woa die Ru jäwen. Waut meent daut? Aulsoo ekj well soo dit sajen, wan ekj dit hia soo hool, ekj woa daut nu nich, oba jie weeten noch von dän väajen Video, wan ekj doa soo henjen doo, wan ekj mie loosleet, daut wia, nu jeef Gott mie Ru. Daut ekj leet loos von aule schwoare Dinja. Daut kaun Kjoakj sennen, daut kaun Kjinja sennen, daut kaun waut nich aules sennen. Bloos wäajen dise Persoon kaun ekj nich Christus rajcht nofoljen. Woa ekj junt eemol kort waut metdeelen. Mie haud dan noch mol soon, hab ekj een Brooda, soo sea leef. Ekj mucht soo jieren, dee saul daut Wuat Gottes nofoljen. Un dan opp eemol, doa wia ekj aun, dee jeroot en de faulsche Lia nenn un dee jeroot en Dinja nenn, waut doa nich met de Bibel stemmt. Un dan moak ekj mie daut soo schwoa un ekj woa bedrekjt. Un ekj kaun meist derch daut nich dit nofoljen. Bloos wäajen ekj moak mie daut soo schwoa, oba jo, dan brukt daut, daut ekj daut loosloot un saj: Gott, ekj äwajäw die daut. Ekj well junt hia soo een kortet Biespel eemol metdeelen, waut mie mol passieed, om daut wie noch bäta kjennen vestonen, loostoloten un Gott daut äwa to jäwen. Een Dach, ekj deed en schlajchte Gruppen jäajen dee schaufen un soo, dan, daut feeld sikj soo, doa wia soone groote Aulmacht benn, wan ekj doa nenn jinkj, ekj durf doa weinich waut benn doonen. Ekj jinkj doa nenn un ekj bäd fa de Menschen un ekj deed, na jo, ekj haud mien Phone soo jestalt, daut doa wudd nuscht sikj opmoaken un ekj wudd daut nich nopp tucksen, wiels daut wia äakjlich, waut doa nenn kjeem. Aulsoo waut ekj doa dan deed, ekj bäd fa dee un ekj deed, wäa emma doa dan wudd waut nenn schekjen, dee wudd ekj dan bie Sied aunräden, ekj wudd dan waut Leeda schekjen, ekj wudd waut Christelje schekjen, woo ekj kunn loskomen von dee Dinja un soo waut. Un daut feeld sikj soo gaunz von selfst, jinkj de Grupp aul aun twee. Oba een Dach, dan wia ekj aun eene Grupp nojekomen un ekj deed doa uk soo waut un daut deed nuscht. Dee ruck sikj nich een kjlienet bät. Un dan een Dach, dan docht ekj soo: Nä, dit halpt mie bloos nuscht. Dee neem bloos too un dee wort gaunz voll. Un dee wia soo oajch en satanische Dinja, ekj kunn dee bloos nich vedroagen doa lenja. Un dan docht ekj soo: Nu woa ekj mol aunfangen, doa jrods nenn to räden un doa jrods daut Wuat Gottes bie met to deelen, om daut dee mol waut entwee gonen. Un soo, ekj deed daut fa eene Tiet lang un daut holp nuscht. Dee worden bloos oaja aun äare satanische Dinja. Un daut felt sikj soo, daut deed bloos mol nuscht, waut ekj doa bennen deed. Daut muak kjeen Unjascheet. Un enne Städ daut daut een Unjascheet muak, wort dee bloos stoakja en äare satanische Dinja. Un dan eemol een Dach, dan laschten see mie doa mol rut. Dan docht ekj soo, okay, soo, nu kaun ekj doa nich mea daut Wuat Gottes bie metdeelen. Soo, dan wia ekj dän, dee wia, dee haft oppjemoakt. Un dan funk ekj dän aun to räden. Un dee horcht emma aules äwa. Jiedet Mol, ekj schekj dän een Audio, ekj deel dän daut Wuat Gottes met, daut horcht dee aula äwa. Eemol proow ekj dän met dreiwen, dän auntogrulen, ekj woa die vekloagen, wäajen du sent unjejoaliche bennen. Eemol proow ekj dän bloos met daut Wuat Gottes, ekj wia soo iewalich jeworden äwa dise Grupp, ekj well han, dee sullen twei gonen. Un ekj proow daut soo jieren, well ekj han, dit sullen twei gonen. Dee wia mie soo jäajenaun. Un eemol een Dach, well ekj dän mau waut schekjen, kjrieech ekj daut nich. Oh, haft hee mie jeblockt. Dan wia ekj rotloos. Un daut es, wua ekj opp Kjnees jinkj un ekj brocht daut bloos ver Gott. Ekj brocht daut ver Gott un ekj fruach mea Jeschwista no Jebäda. Un dee bäden fa dee Grupp. Un dan wieren daut, jleew ekj, twee Doag. Un dan een Sindach, dan wia wie wua hanfoaren un sent oppem Wajch un mie räst mien Phone un ekj kjikj, ha, nu haft dee mie waut jeschekjt. Un ekj kjikj fuaz, soo, waut haft dee mie jeschekjt? Un dan sach ekj daut, oh, nu haft dee mie uk aul en de Grupp nenjemoakt. Un dee haft mie uk aul aus Admin jemoakt. Un dan läs ekj de Message, waut dee mie jeschekjt haft. Un waut dän siene Froag wia, sajcht hee, hey, kaust du diene Frind froagen, daut dee woaren, du un diene Frind, daut dee woaren bäden fa mie. Sajcht hee, ekj well mien Läwen endren. Un ekj säd, met Freiden well wie bäden fa die. Un dan sajcht hee, weetst waut, un ekj woa die halpen met de Grupp, doo met de Grupp waut du west. Du kaust de Grupp to eene christelje moaken ooda twei moaken, waut emma du west. Un doa sach ekj bloos, waut ekj ieescht loosleet un ekj äwajeef Gott daut gaunz, daut es, wua Gott daut wees, dan rimpelt hee daut toop un dan muak hee daut to nuscht. Oba soo lang aus ekj daut well, doa deed Gott mie bloos lieren, daut ekj wia nuscht. Ekj hab kjeene Krauft, ekj kaun nuscht doonen onen siene Krauft. Un doa lieed ekj daut bloos kjanen. Un doa wia ekj sea dankboa fa, daut ekj daut soo durf kjanen lieren. Un daut Gott mie doa lieed, loos to loten. Un oba ekj well junt bloos noch eemol sajen, de Grupp es vondoag dän Dach noch, un daut es de christelje spaunische Grupp. Un sent wie Gott dankboa fa, daut dee haft dee äwajäft. Satan, dee haud nich mea de Macht äwa dee, nu haft Gott de Macht äwa dee. Un soo, doa frei ekj mie too. Well wie wieda gonen, bloos doa seen wie, waut daut deit loos to loten. Un ekj wudd junt jieren väle Dinja metdeelen, oba de Tiet, dee jeit soo bosich, ekj kom nich daut aula no, junt daut mettodeelen. Un doa sent soo väl Bibelvarschen, waut mie soo interessaunt sent. Un ekj mucht junt de Varschen aula metdeelen un de Jeschichten aula metdeelen. Bloos om daut junt daut soo kloa sent aus mie, oba de Tiet rieekjt mie nich aun doatoo. Un de Menschen, wan doa mea Videos von eent daut selwje sent, dan drekjen dee doa nich nopp. Un dan es daut foaken schod, oba wie wellen ons en 2. Mose 14 waut Dinja bekjikjen, wäa emma doa dan well noläsen, un blädat doa han. Un soo, wie seenen daut emma wada, woo de Bibel ons lieet loos to loten. Un daut es uk, wua wie wellen besonda no kjikjen. Hia soo seen wie von de Israeliten. Hia seen wie dise gaunze Jeschicht, daut Farao, dee haud de Israeliten faust, nä, un dee musten schaufen fa Farao, fa de Ägipten musten see schaufen. Un Gott haud Moses un Aaron jeschekjt, doa han, un dee sullen dee rutbrinjen, nich? Un ekj jleew, wie sent bekaunt met de gaunze Jeschicht, daut doa soo 10 Ploagen kjeemen, waut dee doa hauden, nich? Un soo dan, daut latste, daut wia dan von de, wua dee dan daut Bloot aun de Däaren jerecht hauden, un doa woa wie lota noch een bät mea von räden. Oba daut sajcht hia soo eemol soo dit, en 2. Mose Kapitel 14, Varsch 11, daut sajcht doa: Un see säden to Mose: Hast du ons doarom, wiels en Ägipten kjeene Jräwa wieren, wajchjeholt, om en de Wiest to stoawen, daut du ons ut Ägipten rutjefieet hast? Aulsoo nu grunzen see. Nu wieren see doa buten, nu grunzen see: Wäajen waut hast du dit jedonen? Waut es bloos loos? Wäajen waut hast du dit jedonen? Wieren nu nich jenuach Jräwa, nich? Un dan sajcht hee: Es dit nich daut Wuat, daut wie die en Ägipten jesajcht haben, endäm wie säden: Lot von ons auf, daut wie de Ägipta deenen? Dan bäta wia daut, de Ägipta to deenen, aus en de Wiest to stoawen. Waut wie hia soo wellen ons rutnämen. Waut passieet hia soo? Moses haud an nu rutjebrocht. Nu wieren see en eenen Wajch un dan fungen see aun to grumsen, fungen see aun to grunzen. Nu es nich goot. Wäajen waut nich? Wäajen see kunnen noch nich Ägipten loosloten. See hauden noch doa soo aun faustjehoolen. See hauden aunjeräten, wan Gott an uk aul doa loos von haud, Gott haud an uk aul rut von daut, oba see hauden noch emma faustjehoolen. Weet jie, krakjt soo aus wie sellen en dän Takjstvarsch, daut sajcht, daut wie sellen nu doa von nich mea om de Welt, jo, nogonen. Wie sellen nu leewa fa Gott daut gonen doonen, seenen waut dän sien Wellen es, un nich dise Welt äare Dinja. Wie sellen nich ons dise Welt aunpaussen, nich? Un soo, krakjt soo aus de Ägipta, dee kunnen nich loosloten. Soo jeit ons vondoag dän Dach, jo, wie kjennen nich loosloten von dee Dinja. Veleicht sent daut Leeda, veleicht sent daut Bia, veleicht sent daut Schmeekjen. Waut kaun daut sennen? Veleicht es daut Koffe drinkjen, veleicht es daut Soda drinkjen. Aules waut wie motten haben, daut es een vicio, daut es een habit, ekj kjan nu nich een dietschet Wuat. Daut es eene Habsucht, jo, daut es waut daut es opp Dietsch. Aulsoo, daut mott wie haben. Un de Bibel lieet ons, wie sellen nuscht haben waut wie motten haben. Oba wan wie wieda gonen, nu woa wie kjikjen, un dit es wua ons daut uk jeit, dan en dän 15. Kapitel, dise Varsch 1 un 2. Soo, dan sent wie rutjerat von ut daut Schlajchte. Un dan hia soo en dän 14. Kapitel sent wie, see grunzen aul. Dan jeef Gott dee wada eenen bätren Wajch, ooda Gott jeef dee Dinja. Un dan hia soo en 15, Varsch 1, dan sajen see: Dan sungen Moses un de Kjinja Israeliten dit Leet däm Harn un säden: Aulsoo, ekj well däm Harn sinjen, huach haft hee sikj jewäsen, daut Pieed un siene Rittasch haft hee em Mäa jeschmäten. Aulsoo dit wia krakjt opp de Städ, wua Farao un de Häad kjeemen doa hinjaraun, daut Mäa jinkj op, un see joagen doa derch, un dan jinkj daut Mäa too. Nu wieren see mootich, jo, nu sent onse Fiend, dee sent vedrunken, jo, nu sent see mootich, un dan sinjen see, nich? Un dan sajcht de tweede: Miene Krauft un mien Jesank es Jehowa, dan hee es mie to Radunk jeworden. Disa es mien Gott, un ekj well am veharlichen, mien Voda sien Gott, un ekj well am erhäwen. Soo, nu sent see mootich un lowen see Gott. Oba dan sent wie bie dän 16. Kapitel, dise Varsch 2. Un dan haben wie wada krakjt soo aus wie. Dan sent wie een Stootje, jo, daut goot. Un oh jo, nu kjenn wie feine Dinja aufloten. Dan haft hee wada waut jesajcht, waut ons veleicht nich soo interessieet. Un dan jeit ons soo, waut es dit hia, sajcht: Un de gaunze Jemeent, de Kjinja Israeliten, murden jäajen Moses un Aaron en de Wiest, grunzen see wada. Oh, oba dan sajen see wada: Un de Kjinja Israeliten säden to am: Wia wie doch en Ägiptenlaunt derch de Haunt Gottes jestorwen, aus wie bie de Fleeschstapen sauten. Aulsoo, dit es opp eene aundre Äwasatunk, sajcht daut doa en de Fleeschkomm. Un wan see leewa wullen doa soo stoawen, doa ver de Komm voll Fleesch. Un dan sajcht hee hia: Sauten, aus wie Broot auten, bat wie saut wieren. Dan jie han ons en dise Wiest rutjefieet, om dise gaunze Vesaumlunk vom Hunga stoawen to loten. Nu grunzen see wada un vetruden nich opp Gott. See leeten nich loos. Gott haud an loosjemoakt von dän Farao, oba see hauden noch nich loosjeloten. See hauden noch emma faustjehoolen. Krakjt soo aus wie daut en Reema 6, daut wie sent doot nu fa de Sind un wie läwen nu fa Gott. Un oba emma wada, dan well wie noch wada fausthoolen aun de Sind. Veleicht een bät hia soo funny Videos een bät beseenen, veleicht bloos en Facebook aun, daut jie veleicht romkjikjen, waut jie de Sind well ons emma wada aunjriepen. Wan wie doa waut wellen lieren, dan es daut eene aundre Sach. Oba foaken haben wie bloos mol Tiet fa Sind, nich? Wie kjennen nich gaunz loosloten. Un soo see wie daut, soo see wie daut wieda, soo see wie daut uk doa fuaz en dän 17. Kapitel. Oba doa woa ekj nu nich aunhoolen, wäajen onse Tiet, dee jeit väl to bosich. Un, oba wie wellen vondoag, wellen ons dan, nu woa wie no 4. Mose gonen. Un dan woa wie ons doa soo waut Varschen bekjikjen, waut mie soo wichtich sent. Krakjt om dise Tiet, waut wie nu aun sent, jrod Stelle Friedach un de Auferstehung, de Oppstonunk von Jesus Christus, waut wie doa doonen fieren. Un soo, nu woa wie ons hia soo waut Varschen bekjikjen. En 4. Mose, Kapitel 21, Varsch 5. Un woa wie ons dee hia soo bekjikjen. Un hia soo woa wie kjennen besonda waut lieren ut. 4. Mose, Kapitel 21, dise Varsch 5 un 6, sajcht daut soo dit: Un daut Volkj räd jäajen Gott un jäajen Moses: Wuarom ha jie ons ut Ägipten noppjefieet, daut wie en de Wiest stoawen? Dan doa es kjeen Broot un kjeen Wota, un onse Seelen äakjelt sikj fa disem schlajchten Äten. Nu well ekj noch eemol trigjgonen, waut wie doa soo sagen, en dän 16. Kapitel, doa soo Varsch 4, doa soo sajcht ons daut, daut Gott leet daut dan Manna schnieen, nich? Jo, daut kjeem Broot rauf vom Himmel un dee jeef dee äten. Dan wieren see wada een Stootje mootich un dan 17. Kapitel von Grimsoajen, dee aul wada, nich? Un hia seenen wie daut uk wada, nu sent see wada vestalt, nu es daut wada aula toop un twei. Un oba waut ekj well sajen, doa wieren eenje, dee wieren nich jehuarsom, see eeten von daut Manna, un Gott säd to dee: Doot bloos jieda Dach soo väl nämen aus jie dän Dach brucken. Un dan oba dän sasten, to dän säwenden Dach, waut wie dan vondoag wada aus Sindach han, dan sajcht daut, doot soo väl nämen, daut daut bie dän Dach uk woat äwaräakjen. Un oba eenje wieren onjehuarsom un dee neemen sikj väl mea aus waut see brucken. Un waut passieed met daut bie zemorjes? Dan sajcht ons daut en daut Wuat Gottes, dan wia daut oolt jeworden, dan wia daut stockich un doa wieren Moden bie jekomen. Weet jie, dit es soon sea schmocket Bilt. Weet jie, vondoag dän Dach, wan wie aun Dinja fausthoolen, dan, de Bibel sajcht ons, daut wie sellen, ea de Sonn unjajeit, sell wie vejäwen, wie sellen de Dinja moaken, ea de Sonn unjajeit, wäajen waut? Wäajen wan wie daut nich doonen, krakjt soo daut Manna, waut dee doa soo toopropen deeden, waut doa, wan dee daut hoolen deeden, bat dän näakjsten Dach, dan wia daut oolt jeworden, dan wieren de Moden bie jekomen. Weet jie, un soo deit daut en ons Hoat. Wan wie daut behoolen doonen, dan opp eemol dan woa wie en, daut hia soo bie uk oolt jeworden, dan ha wie doa uk Moden nenjekjräajen. Un dan stinkjt daut, daut es en jiedrem een jäajen aun. Oba wie von daut no dän näakjsten jäwen, weet jie, daut es woo wie daut väl mol passieren. Woo wie daut loten passieren. Un daut brukt daut wie dan daut loos to loten. Oh, bie dän näakjsten Dach, om daut daut doa nich woat uswoaren. Dan sajcht hee hia soo en dän 6. Varsch: Doa schekjt de Herr väaje Schlangen unja daut Volkj, un see beeten daut Volkj, un daut storf väl Volkj en Israel. Nu leet Gott de Schlangen komen, bloos wäajen waut? Wäajen see wieren grunzen un see leeten nich von Farao loos. Emma wada kjikjen see trigj no hinjen von äare oole Sind. Weet jie, vondoag dän Dach kjikj wie veleicht noch mol, wan wie sent toom Gloowen jekomen, ha wie veleicht nich, eenjemol ha wie nich soo väl Jlekj dan aus waut wie ea hauden. Ekj kaun veleicht nich aule Sind metmoaken, veleicht nich de Partys foaren un aul daut. Un dan kjikj wie veleicht noch mol trigj, ah, jo, leet nich scheen gonen. Un en Spricha es een Varsch, daut sajcht, daut wie sellen nich aufjenstich sennen fa de sindliche Dinja. Wie sellen dee vejäten. Weet jie, dit es waut de Israeliten deeden. See kjikjen emma wada trigj. Jo, doa ha wie een gaunze Kaump voll Äten un doa kjenn wie scheen äten. Hia soo mott wie noch mol een bät sufrieren. Weet jie, daut es bäta met Christus toop een bät eene schwoare Tiet derchgonen, aus aules äwa jenuach han un dan oba onen Christus sennen. Un oba ekj well ons hia soo eemol een kortet Biespel wiesen. Wie woaren ons hia soo meist noch mea Varschen bekjikjen. En Aposteljeschicht 15, wan wie well doa han gonen, doa han blädren. Oba ekj well eemol ons hia een Biespel wiesen, toom daut wie lieren kjennen, woo loos to loten. Wie hauden väajet Mol haud wie aul een Biespel, oba weet jie, soo es dit, wan ekj doo Jewichta opphäwen. Un ekj wunda, wäa von junt noch mol deit. Oba soo es dit, wan du schwoa, dee fit dit Jewicht aun. Dit es een schwoaret, daut es fa mie, rajcht saj ekj, too schwoa fa mie, toom daut ekj dit kaun opphäwen. Oba ekj haud dan väl mol, dan haud ekj dan soo väl aus ekj dan kunn, deed ekj de Exercise met dit. Un mie haft daut soo jegonen, daut ekj kjrieech Ellboagenweedoag uk. Oba ekj hieed dit besonda von een Brooda, hee deed dan Exercise. Un dan jeef am daut Ellboagenweedoag. Un dan denkjt hee soo, hee haft bloos too schwoare Jewichta oppjehowen, daut es sien Trubbel. Hee haft too schwoare Jewichta oppjehowen. Un dan rät hee dan met dän, wäa doa dan daut lieren, woo Exercise to doonen, toom Wicht aufnämen un Wicht oppnämen, waut emma see dan wellen, nich? Ekj proow dan noch mol Exercise, wan ekj well een bät fatre Backen kjrieen, dan halpt ons veleicht weinich, nich? Oba, un hee fruach dan dän, hee sajcht daut to dän, ekj hab too schwoa Exercise, wäajen mien Ellboagen deit goot wee vondoag. Un dan sajcht hee, daut es nich de Trubbel. Sajcht hee, daut Dinkj es, waut du hast jedonen. Un krakjt daut es, waut daut Bilt es. Wan ekj hia soo aunkjikj, dan kjikj ekj soo, dit sent schwoare Jewichta. Un soo, dan foat wie doa sea soo rom, nich? Dan foat wie goot aun un dan häw wie daut opp. Un oba daut es nich, waut wie brucken. Kjikj, ekj darf daut nich soo sea romfoten. Un wan ekj daut nich soo romfoten doo, daut soo sea, dan hab ekj uk mea Krauft en mien Muskel toom daut opphäwen. Dan hab wie doa bäta Krauft doa soo. Oba wan wie daut too sea fausthoolen doonen, weet jie, dan hab wie nich de Krauft toom daut noch opphäwen. dan hab wie doa too sea aunjejräpen. Un daut es krakjt waut disem Brooda wia passieet, doa too sea aunjejräpen, un dan doonen de Säajen hia soo too sea aunhoolen un aulboagen, un dan kunn hee daut nich opphäwen. Weet jie, vondoag daut Biespel, waut ekj ons hia well met dit jäwen es, wie doonen aun de Trubbels foaken too sea aunjriepen. Un dan derch daut kjenn wie dee nich droagen, weet jie, dan derch daut kjenn wie dee nich opphäwen. Un oba derch Christus kjenn wie de Trubbels derchdroagen. Weet jie, daut Dinkj es dit, daut es nich, väl mol Leet, ekj weet, ekj kunn doa loosloten. Weet jie, doa sent een Deel Dinja, wua wie motten bloos loosloten, nich? Bloos loosloten, vejäten von dee, dan es daut wajch, nich? Ekj hab een kloaret Biespel doa. Oba doa sent uk dise Sort Trubbels, dee doa sent, doa soo doawäajen. Du motst derch dee gonen. Daut kjennen veleicht Trubbels enne Ehe sennen. Nich dan bloos, oh, nu ekj bloos, ekj woa veloten, woa ekj mie eene aundre Fru sieekjen, ooda ekj woa mie eenen aundren Maun sieekjen, bloos loosloten. Ooda daut Dinkj es, du motst dee derchoabeiden. Daut brukt, daut du de Exercise deist, bloos nich soo sea aunjriepen. Un dan kaust du daut opp eemol, dan kaust du väl mea handlen. Un weet jie, wan wie nich soo fausthoolen aun de Trubbels, un daut wie kjikjen emma verbie un wie kjikjen, waut kaun ekj lieren ut dise Trubbels. Weet jie, daut es, wan wie nich soo faust aunfoten. Wie doonen bloos jrod soo väl aus daut brukt. Un daut licht hia soo bowen. Un dan kaust du daut gaunz opphäwen, onen daut du daut hia soo aunjriepen deist. Soo, bloos jrod soo daut doa blift. Daut darf nich soo. Weet jie, wan wie daut dän Wajch doonen, dan opp eemol dan sent de Trubbels lang nich soo schwoa. Dan kjenn wie väl mea noch opphäwen. Wan doa noch groote Trubbels komen, oba dee kjenn wie derchkjikjen, wie kjennen doa verbie kjikjen un dan met Christus Jesus kjenn wie dee derchdroagen. Un weet jie, doa hop ekj, kjenn wie ons vondoag dit Biespel kloa vestonen. Wan wie ons daut foaken soo wee deit, wan wie haben too sea aunjejräpen. Wie jleewen, wie motten doa de Krauft holen, un weet jie, dan brell wie foaken veleicht too sea, wan wie sullen veleicht opp Kjnees leewa sennen, un doa es onse Energie jeloten. Un enne Städ dee doa soo sea rutbrinjen to de Fru veleicht, ooda to dän Maun, ooda woo vestalt wie nu sent, ooda to de Kjinja, daut brukt, daut wie loosloten, daut wie daut leewa Gott äwajäwen. Gott, go du oabeiden. Weet jie, ekj hab daut jemoakjt. Un ekj woa daut hia kort metdeelen met een Brooda, waut ekj dise latste Wäakj kjeem bie Dinja hab. Hee es een sea gootmeenenda Brooda, ekj leew am sea. Ekj räakjen am sea väl. Un, oba dis Brooda haft väl met Trubbel met nich mea wellen to de Vesaumlunk komen, dee well nich mea von daut Wuat Gottes hieren. Opp eemol dan sajcht hee: "Hey, ekj sie nu derch met junt. Nu hab ekj gaunz derch." Un dan läft hee een Dach wada en Sind, ooda jeit sienen Wajch nu. Un dan meist woat am daut soo sea leet, waut hee daut jedonen haft. Un weet jie, dan foat hee no Foont mie un dan well hee aulahaunt vejäwen, wäajen waut hee nich mea well nu met ons too. Hee fält ieescht mol een Break. Hee well ieescht mol een Stootje, een Moonat, twee Moonat auleen sennen. Am fält een Break von daut Wuat Gottes hieren. Un foaken dee rieecht een Deel Dinja opp, dee sajcht, un bloos stell sennen. Wan daut Hoat uk voll es von Dinja, waut ekj die mucht sajen, oba bloos stell sennen. Soo jinkj mie daut väaje Wäakj. Un dan opp eemol, dan saj ekj: "Ha, nu hab ekj mie selfst to nuscht jerät. Nu sie ekj äwahaupt soo noa jeworden." Biem Aunbieden doa soo een Fäaten jäwen aulahaunt, opp eemol wort hee aun, haud sikj selfst faustjerät. Weet jie, foaken bloos stell sennen. Weet jie, wan wie stell sennen un de baste Dinja haben, daut moakt ons weisa. Un daut halpt ons, daut wie nich soo sea faustjriepen, daut wie nich jieda Trubbel, oh jo, hia es waut, dit oajat mie, oh, dit hia oajat mie, daut wie schwind aula faustjriepen un dan well wie daut aula behoolen. Weet jie, bloos, daut kjemt aulemol nich von Gott. Lot daut hia, oh, daut, ekj haud een Biespel hia, ekj uk von een Brooda, un dee jefelt mie sea. Dee sajcht, daut wie sullen noch mol soo sennen aus eene Fipp. Un eene Fipp, dee stopt wie dan emma aulahaunt nenn, nich? Un veleicht hab ekj daut latst uk aul metjedeelt, oba ekj well wada, un dee es aul oppjeschnäden. Un weet jie, wan wie dee oppjeschnäden haben, waut emma wie doa nenn stoppen, waut passieet met daut, daut deit bloos rauf, nich? Un weet jie, wie doonen dan foaken, dan jeit daut en de Schoo nenn un dan drekjt ons daut doa benn, nich? Un dan go wie doa noch lang bowen un wie weeten ons meist Rot doamet, oba daut woat et soo sennen. Un oba dan opp eemol dan trakj wie onse Schoo ut un dan schedda wie daut doa rut. Un dan weet wie daut, okay, en dise Fipp stopp ekj mie nich mea, oba na, weet jie, krakjt soo saul et sennen en ons Denkjen, en ons Vestaunt. Wie sellen daut loten derchgonen, daut oppschnieden, lot daut derch, aul daut Nutzloose, oba aules von daut Wuat Gottes daut en eene aundre Fipp nenn. Daut et voll woat sennen, gaunz voll von daut Wuat Gottes, weet jie, dee Fipp voll haben. Doa saul daut emma aules von Wuat Gottes daut oppnämen, daut doa nenn, nich? Oba dee eene Fipp, doa von aul daut aundre, jo, lot daut derchgonen, daut halpt ons nuscht. Aposteljeschicht 15:1 well ekj bloos eemol sajen, un dit hab ekj vondoag dän Dach väl mol uk. Doa see wia daut, see wieren nu aula frie von, see durwen nich mea beschnäden woaren. See wieren jrods to Meeting jegonen, daut see durwen nich beschnäden woaren. Un see hauden daut jrods kloa, daut daut doaf nich mea beschnäden toom jerat woaren. Wäajen see hauden dise eensje, see gonen hia, see äwahaupt no Meeting, krakjt hia opp dise Städ gonen dee dan no de Meeting. Oba see hauden daut kloa, see doawen daut nich. Doa kjeemen Breeda en dän 15. Kapitel, Varsch 1, daut sajcht, daut doa kjeemen Breeda un dee säden, daut musten wada, toom daut, dee musten sikj loten beschnieden un Moses sien Jesaz nofoljen, toom daut see kunnen jerat woaren. Un dan haben see dan jefroacht, okay, woo es daut dan doamet? Un dan gonen dan Breeda no de aundre Kjoakjen, dan froagen see doa dan no Jerusalem, von wua de Kjoakjen aunjefongen wieren. Dan froagen see doa un dan sajen see, no, doa haben wie nich. Weet jie, dee wullen wada aun waut fausthoolen. Dee säden, no, hey, dit woa wie wada. Weet jie, vondoag dän Dach hab wie daut soo, jo, ekj sie nu toom Gloowen jekomen, oba ekj mott doawäajen veleicht bie de Kjoakj fausthoolen. Ooda ekj mott veleicht bie de Mets fausthoolen. Ooda ekj mott een schwoaten Wanikj bie dän fausthoolen. Ooda waut sent doa nich fa aules fa Dinja, waut, dan saj wie, wie motten fausthoolen, oba wie haben kjeen Bibelgrunt fa daut. Wie haben daut bloos mol somewhere oppjeschlapt, aule Sitten, un dan hoolen wie aun daut faust. Weet jie, doa wia miene Fru jewast, un dee haud emma, wan dee haud Donuts jemoakt, dan haud dee emma een kjlienet bät jeschnäden doa rut. Un daut lajcht dee to Sied. Un een Dach fruach äare Dochta dee, wuarom doo jie daut doa emma rutschnieden? Waut es de Uasoak? Na, ekj weet daut nich, bloos miene Mame deed daut soo. Okay, dan sajcht see, dan woa wie mol foaren june Mame froagen, wäajen waut dee daut soo deed. Dan foaren see un froagen see de Mame, wäajen waut doo jie daut hia emma rutschnieden? Dan sajcht dee, na, wäajen miene Mame deed daut soo. Un soo wiet aus see nojegroft, bloos haben wua oppjekomen, veleicht Sitten, veleicht wia een schwienschet bät bie wia, haud daut rutjeschnäden, un soo haben wie catcht daut opp, okay, daut mott veleicht soo stonen. Weet jie, soo, daut moakt äwahaupt kjeen Senn, nä? Oba krakjt soo kjeen Senn moakt daut foaken, wan wie aun Dinja fausthoolen, nä? Un daut mott wie fausthoolen, un daut mott wie fausthoolen, daut lot wie nich loos. Oba wie wellen ons uk toom Schluss een scheenen Varsch läsen ut Psalm. Un doa sajcht ons uk een sea wieetvollet Dinkj, waut wie hia soo lieren kjennen, waut ekj sea jleichen doo. Dit deit ons noch eemol sajen, waut wie sellen doonen. En Psalm, Kapitel 37, dise Varsch 4 un 5. Daut sajcht, un erjachzt die aum Harn, aulsoo ha diene Freid aum Harn. Soo woat hee die jäwen, om waut dien Hoat bett. Aulsoo, dee woat die jäwen, waut dien Hoat no froagen deit. Un dan sajcht dee, befäl däm Harn dienen Wajch un vetru opp am, un hee woat haundlen. Aulsoo, waut meent daut, daut Vetruen? Daut es daut opp Gott loten. Lot sennen. Weet jie, met dis Brooda, waut ekj dan funk, soo, doa kaun ekj am äwaräden. Dan meist een poa Doag wada, dan wia daut dautselwje, you know? Ekj well nuscht met junt to doonen haben. Weet jie, dan mott ekj lieren loosloten un aun Gott hoolen. Loosloten, Brooda, waut emma, wan du west en de Welt nenn gonen, go, waut emma du dan west. Ekj hab die jesajcht, daut woat die nich toom Gooden doonen, oba waut emma du dan west. Un dan, waut brukt daut dan? Dan opp Kjnees gonen un brinjen daut ver Gott. Un dan hab wie soone goode Norecht, aus ekj vondoag dan hieed. Soo Morris phoned mie un säd, hey, mie deit daut soo leet, waut ekj hab jedonen. Un daut ekj junt hab wajchjeschmäten, sajcht hee, woo kaun ekj sajen, daut ekj well met Gott Jemeenschoft haben, wan ekj nich well met Breeda Jemeenschoft haben? Sajcht hee, mie deit daut soo leet, ekj hab mie selfst to seenen jekjräajen. Medden Nacht haud hee Dinja nenjeholt un wua hee dan sikj erjaksen deed aun enne Städ aun daut Wuat Gottes. Medden Nacht, Gott lat die nich schlopen, dee jeit un rajcht dee rut, dee rut. Un nu es et Gott sien Hus wada, nich? Un soo daut soo, woo wie daut moaken. Bloos mol de Dinja, waut ons bothern, rut, lot et sennen TV, lot et sennen, waut emma daut rut. Un dan dit holen un dan sikj aun dit erjaksen. Un dan woa wie Fräd haben. Un dan sajcht ons daut, dan woa wie daut kjrieen, waut ons Hoat no frajcht. Un wäajen waut? Wäajen dan woa wie ons, waut ons Hoat no sent dise Dinja froagen, nich no aulahaunt, waut ons Fleesch jankat, nich? Soo, mucht Gott met junt sennen, mucht jie eene goode Tiet wieda haben, mucht dit junt eene jlekjliche Ehe jäwen, wan jie woaren de Trubbels loosloten, dee verbie kjikjen un nich soo sea fausthoolen, un dan woa jie dee bäta droagen kjennen. Un daut brukt, daut wie noch mol derch Trubbels gonen. Läs jie en 1. Petrus Kapitel 1, doa hab wie eene sea scheene Kapitel, waut ons daut uk lieren deit, daut wie motten derch Trubbels gonen, derch daut wie jereinicht woaren. Un soo uk, waut wie finjen en 1. Petrus Kapitel 3, doa finjen wie daut uk. Ekj jleew, daut es doa Varsch 11. Doa seenen wie daut eemol, daut Gott, dee horcht, dee luat opp de Jerajchte äa Jebäd. Aulsoo hee luat, daut wie sellen am nu waut froagen. Un hee well ons daut jieren jäwen. Un daut es mie soo, soo scheen. Un soo well wie eefach woarhauftich jerajcht sennen ver Gott. Un dan luat hee doa soo no. Dan horcht hee, dee well eefach ons Jebäd well hee hieren. Aulsoo well wie noch bäden. Heilja un jerajchta Voda, wie komen hia ver die en dien Sän Jesus sien Nomen. Wie danken die, daut wie haben durfen ons disen Thema bekjikjen vondoag un daut du ons hast eefach dien Wuat soo rikjlich jejäft, om ons daut to bekjikjen. Herr, muchst du en jiedrem säajnen, dee daut äwahorcht, un muchst du dän Krauft jäwen, Moot jäwen, toom loosloten, soo aus dien Wuat ons sajcht, riet daut steenane Hoat rut un jeff am Fleesch nenn. Jeff ons dienen Jeist, toom daut wie daut kjennen werkjlich behoolen un bewoaren, waut du ons lieren deist derch dien Wuat. Herr, wie froagen die, om daut du woascht eefach met ons sennen un ons halpen, daut wie kjennen die gaunz nofoljen un fa die doa sennen. Un daut wie woaren onse Trubbels loosloten un die dee äwajäwen. Halp ons, daut dit mucht en ons Hoat dreien. Loosloten un Gott loten. En dien Sän Jesus sien Nomen met Dank sennen. Amen.